aja. Cengar cengir mata lu soek. Lu lagi mikir penyakit tuh si Mali ada ingetannya sama gua tuh yang bekas aki lu. Nah emang dia kagak mikirin bapak? Nah dia mama si Mali mah udah boro-boro sampai mikirin. Ngomong juga kagak. Itu namanya orang udah tega. Tentang kagak ada saya di sini. Oh, kerja tepat, tapi tindakan maling sekarang ini memang saya sangat salahkan. Loh, kan yang perintah Pak Lurah bukan Pak RT, Pak Lurah gimana sih Pak Lurah? Bukan perintah saya, maling kan belum nengokin Bodong. Emang kenapa? Bodong kan sakit, udah 3 hari dia sakit. Oh, ya, dia mau mati, sebut-sebut. Sakitnya sakit apa? Mertua saya. Nah, lu nanya gua. Lu nggak pantas lu nanya gua nanya sama lu. Nah, apa ini? Begitu. Lu nanya. Nah, itu. Enggak. Pak masuk apa? Pak masuk apa? Mati aja udah ketahuan di sini. Lah ini yang bodong yang sakit tuh yang digamparin. Aduh, sih bener-bener apes dari orang dah. Saya paling nggak setuju kalau perbuatan orang yang begini seperti maling. Maksudnya apa? Sedangkan bodong kan itu bekas mertua. Iya, ya, teman juga, kelurahan. Nah, teman juga. Nah, iya kan ini satu provinsi. Seprovinsi? Iya itu. Udah ngomong apa enggak? Bukan satu provinsi, satu kecamatan. Jadi kita nih yang merasa temannya, yang merasa bekas mantunya nih harus punya pikiran. Kita nih harus punya bijaksana. Ya sih begini, sebetulnya sih begini Pak. Yang namanya manusia ini lagi ada mertua bekas bini. Saya ini nggak tahu kalau mertua saya sakit. Ya ngomong aja kali udah tahu mertua lu. Emang apa? Kan saya nanya Pak RT begitu. Ada apa Pak RT? Lah dia sadar mertua lu sakit longok dah. Lah saya untungnya longok jangan gua gampang. Gua udah ketahuan digamparin longok. Ya karena nggak masuk sama akal kalau 3 hari paling nggak tahu. Lu kemana aja? Disuruh Pak Lurah nyari kembang tadi. Jalan dia jauh rumahnya li. Jalan dia jauh. Pokoknya saya nggak mau tahu lagi Mali. Kalau Mali sampai besok nggak juga nengokin Pak Bodong, lepas. Ya, bajuannya semua. Lah, kan. Kalau orang ini begitu mak, saya besok sore dah kali saya ke sana. Tuh ngerintih aja nggak sih, Mbak? Emang apa sih yang dirasain? Itu koyo udah berendong kepang. Udah kayak layar film aja. Lu sih baru lihat, Thomas. Lu kalau kagak pulang kagak ngeliat gua, lu bakal berhenti jadi bapak gua, Mas. Lagian, bapak harusnya saya kagak ada kirim surat kek, apa kek. Kan saya jadi cepet-cepet balik. Kirimnya kemana? Emang gua tahu lu di mana adanya. Gua udah untung banget masih nemuin gua lu. Sakit lagi cengar-cengir aja, tawa aja. Cengar-cengir mata lu soek. Lu lagi mikir penyakit tuh si Mali ada ingetannya sama gua tuh yang bekas aki lu. Nah emang dia kagak mikirin bapak? Nah dia mama si Mali mah udah boro-boro sampai mikirin. Ngomong juga kagak. Itu namanya orang udah tega. Tentang kagak ada saya di sini udah lupa sama bapak. Oh, ngapain diperluin lagi gitu mah? Dia tega, lu tega. Untung lu bagus nih namanya melebaran mah pulang gua bisa makan daging kali oma. Aduh. Ya apa sih, Mbak? Pala gua 7. Pala 7, pala 1, 7. Ininya muter aja pasti. 7 piring. Bodinya sakit piling baik capek amat. Ya bukan gitu namanya sakit, muter, namanya 7 keliling. Assalamualaikum. Cerewet. Aduh, waalaikumsalam. Mbak. Apa yang dirasain? Apa ini? Saya Malik. Sakit kayak bango. Belum berobat emangnya? Berobat kemana, Mak Ali? Lu apa siapa lu? Saya bukan nggak mau ngelongok, di kelurahan repot banget, banyak kerjaan. Kalau bukan saya yang tanggung jawab siapa? Dipisang nih, makan nih. Lu mau bukan ngelongok, emang kagak mau ngeliat gua, Mali. Jangan suka nyangka yang bukan-bukan, jangan suka dengan orang, omongan orang. Ngomong-ngomong orang siapa, siapa yang ngomong? Yang ngomong lu doang. Gua nggak ada di bini, jangan pakai diludahin, Mali. Lu jangan pakai cangcok gitu, lu kayak dukun. Mau ngapain datang kemari? Mau balik lagi sama gue ya? Sorry ya. Najis. Alah, pakai pura-pura, pakai bawain bapak pisang. Lu bawain drum juga nggak bakal pengen balik ke macong orang lu, najis. Apa dari dulu kagak ada perubahan? Hansip, hansip juga. Ini kan mau kawin sama kopral, ada gajinya. Ya. Apa ini? Hijau doang, udah kayak lari gua. Nah, elah lu cukuran lu kayak anak lelaki ya. Gua tahu emang lu ada di sini, gak bahannya gua masuk. Alah, pakai pura-pura, emang gua nggak pakai baju kan kelihatan hijau-hijau. Sumpah, kalau gua nggak pakai baju, ngomong tebirit-birit aja nyangkut di gigi. Gigi lu kayak jok becak. Udah. Lihat yang sakit pada ribut. Lu mau lihat yang sakit apa mau berantem lu? Soalnya dia bah salah paham aja, katanya saya pengen baik lagi sama dia. Bah emang perempuan lu doang. Oh, lagian siapa yang sama lu? Idil lah najis, gua banyak 10 biji juga model lu di jalanan gua samper dapet. Ya. Berbulan-bulan, bertahun-tahun si Omas kagak ada di sini, belum pernah kemarin lu. Emang lu antap intip langak longok lu. Alasan pakai ginian segala, ginian segala. Ya. Manis nih kalau nggak percaya lu cobain. Ada berantem dah. Gara-gara kita bawa pisang kemarin lihat orang sakit sih. Di sana gua katanya demen lu. Pisang buat alasan. Ini masih dua masih. Meja gua jadi belepetan tau nggak? Mending mau bersihin. Udah ngapa kali? Soal kita seorang laki katanya di jalan kebanyakan emang gua layangan. Jadi bini ribut, punya laki berantem, kagak nyeneng-nyenengin orang tua. Masya Allah. Gua mati, mendingan kalau gini. Mbak, nih. Makanya cepet bae apa, Mbak? Melu mulu. Nih, Mbak, buat beli obat nih. Ah, segala duit lagi. Segala duit direbut. Saya bapak gua mampus loh. Gimana sih? Udah, Mbak. Coba nasa balik lagi kemari, kalau masih ada dia. Emang si perempuan dia doang, di pasar induk. Lima, nemu model lu. Ya. Ya, Pak. Lele. Mari lu lihat kebodong. Belum sholat ya, Pak. Belum sholat lagi. Mali. Tapi saya dengar, Pak, katanya masih sakit. Iya, makanya si Mali lu kesana belum. Itu aja kata itu yang orang yang punya warung tuh. Di situ. Si Mali. Waktu dia mau belanja temen saya. Si Mali udah nengokin bodong belum? Bodong? Nah, Mali. Tahu sampai. Pak Mali belum kesana, Pak. Belum? Belum. Pak, Mali katanya belum pisan, Pak. Tombel udah munculin tadi. Tombel baru saya masih tahu. Ya kata belum nyapa pisan. Jadi saya tanya diem aja. Sebenarnya nggak boleh jalan gitu ya, Pak ya. Iya, sebetulnya nggak boleh begitu. Ya, satu namanya temen, namanya di kelurahan. Jadi dia kan masih. Iya, masih mertua. Nah, iya. Emang tapi nggak nyuruh apa? Ya, kayak orang kesana minta kemarin cuma berdua sama Pak RT. Di sini aja jarang mari. Asal kita datang dia pergi malinya. Dia lagi punya kesempatan kali ini. Wah, saya rasa kemarin lagi berduit nih dia. Kalian nggak nongol-nongol. Dia sama punya duit juga begitu, lagunya sama punya duit juga biasa dia mah.